Alle lokwinsken fansels fan elkenien. Ja, earste reaksje? Ja, fantastysk. Ja, ik hie it no goed foar mekoar en uh, ik hie yn de moarn noch wat sjen litten dat ik snel wie. Dus ja, dit is de kroon op it, op it measterlike wurk. Wat in fantastyske race. Dy lêste ynhaalrace ek noch om op it earste plak te kommen. Ja, ik sei dy Ingelsen wol achter my oankommen, foaral Greg Finnegan. En uh, folgens my miste er my in kear. Hy skeat in kear rjochttroch. Ik tink, no ha ik genôch romte om uh, fuort te kommen en rêstich bliuwe, rêstich bliuwe. Ja, sa moast it even. En dan dy lêste rondes, dan krijst natuerlik al dy achterlizzers noch foar dy. Hast der noch oan yn sitten? Nee, ik ha gewoan toch gjin gebots mear. Gewoan. Ik ha steeds yn de spegel sjoen, wie genôch romte. Dus ik tink fan, no, rêstich bliuwe. En elkenien komt no op dy ôf. Hoe wichtich is dit? Hoe moai is dit? Ja, sjoch, wy ha 2 jier hân dat we even wat uh, net sa grutte prizen pakt ha. Ik ha ferline in hiele grutte crash meimakke dat ik 3 maand derút west bin. No, en dit is uh, in hiele moaie comeback. De meast ideale, perfekte comeback. Ja. Ideaal. Lokwinske. Oké. Ja, en dan komt der noch in fantastyske klimaks oan sa'n dei, wêr't je dan fan hope fan giet it earst allegear troch. No, dat wie allegear dik yn oarder. De organisaasje stie as in hûs. Mar je kinne natuerlik noait witte wa't hjir eh, op dy heechste trede stappe. En dan ha we doch finales foar de kiezzen krigen wêr't we allinnich mar fan smulle koenen. Of net, Roelof? Ja, dit is eigenlijk gewoan wat seist krekt oer dy film. Dit is gewoan net te leauwen. Dat is echt in moaie winner. Ik koe ek wol mediatraining hân. Dus hoe hy dat kroantsje even opset en wylst dat er gewoan trochpraten bliuwt. It is echt, echt hartstikke knap wat hy hjir sa dien hat, wat hy sa sjen litten hat. En sit der leit dy bân ek noch achter, dy hartstikke wol in spulbrekker wurde kin hjir. Mar dat gebeurde gelokkich net. En hy koe sa de titel binnenslepe. Hy swaait al by de finish mei de hân út it rút en hy mei no einlik dan op dy troan sitte. De King of Dirt 2017 is bekend. Ja, en wat we seinen, wat in winner dan ek.